Hello, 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 hello. Namhlanje ke indaba zininzi. Yo, siqala ngaphi nje? uSuleiman Karim namhlanje kuthiwa uthe esajima sane saphakamisa insimbi esazivoca yama inhliziyo. Niyeva. Kaloku ningalibali into yokuba uSuleiman Karim lo befanele into yoba uvela kwimadlanga. Uzovela kwimadlanga commission on Thursday ngezityholo ze-money laundering and corruption and fraudulent tenders abazifumeneyo kwi-municipalities. Ungena njani kuyo yonke ke lento? Kaloku uSuleiman Karim ungu-businessman wase-Northwest, aphinde abe yimember enkulu ye-ANC kwi-Northwest region, uyaqonda? So ke ngoku kwii-messages zika-Brown Mokgotsi and Matlala bekukhona izinto ezibadibanisayo. Kufumaniseka into bii-messages kuthiwa Karim. No, I'll speak to Karim, Brown Mokgotsi, Matlala. Wangena kanjalo ke uSuleiman Karim apha ekuthetheni ke kukaTata Madlanga i-commission yakhe. So uye wasaphina ke into yoba makavele after kufandawuthiwe into yoba yeyi umqa uyaqina sana phaa kweza WhatsApp messages. Inkulu into ephaya. Wabizwa ke saphinwa wafuna ilawyer eye yahamba yaya elanto ke ngicaba ithe no, yazi ntoni, into engcono masivele nje siye high court siyoyimisa lento, ungaveli kwimadlanga commission. Hayi nyani baye high court, hayi ijudge yase-high court yathi no, yayidismissa loo nto leyo. Babuyela back bathi okay, sicela ke Tata Madlanga usiphe ixesha sipreparishe sizoza. Hayi kwaziwa. Kuthe kusenjalo xa sekufanele baqale bathi bacela ukutestifya in camera. Hayibo, njani ngoku? Hayi my life is in danger. Andikwazi ukuvela nje publicly bandibone bonke abantu base-South Africa because sendifumene ii-threats. Niyabazi mos xa beza ngeza tricks zabo. Okay, kuthe kusenjalo wathi uMadlanga, yazi nina nindiqhala kakubi, ayizokwenzeka yonke le nto niqala naye high court, nafuna ukuba makupostponwe. Niza ngoku nithi nifuna atestify remotely